Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sobat? Jumpa kembali di channel Pesona Herbal. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi salah satu racikan alami untuk mengatasi sakit batuk. Nah, kalau saat ini Anda sedang mengalami sakit batuk yang membandel atau orang Jawa bilang jegis atau tenggorokan terasa gatal, maka tidak ada salahnya untuk mencoba meminum ramuan herbal ini untuk meringankan sakit batuk Anda. Sebelum Anda menonton videonya, bantu channel Pesona Herbal ini agar lebih berkembang dengan cara klik subscribe dan bunyikan loncengnya, sehingga Anda akan mendapat update video kesehatan dari kami setiap harinya. Nah, sobat Pesona Herbal, bahan utama untuk membuat ramuan herbal ini adalah kencur. Kencur merupakan salah satu jenis empon-empon atau tanaman obat yang dengan mudah kita temui di sekitar kita, bahkan di dapur kita juga sering tersedia. Bentuk dari kencur ini berupa rimpang yang mengandung minyak atsiri dan juga alkaloid yang bermanfaat sebagai stimulan. Anda dapat dengan mudah mengenali rimpang kencur ini yang berkulit kecoklatan dan bagian dalamnya berwarna pucat. Rimpang kencur ini ternyata sangat bermanfaat untuk mengobati berbagai gangguan kesehatan, diantaranya yaitu rematik, hipertensi, sakit kepala, sakit gigi, emah, nyeri perut, dan juga batuk. Bahkan kencur ini dipercaya dapat mengatasi stres dan gangguan tidur. Tidak heran jika kencur ini selama berpuluh-puluh tahun digunakan sebagai bahan obat tradisional atau jamu-jamuan, diantaranya beras kencur. Nah, pada kesempatan kali ini kita akan membahas kencur sebagai obat batuk. Kencur memiliki kemampuan sebagai antitusif, di mana senyawa pada kencur dapat menekan batuk dan rasa gatal di tenggorokan secara langsung. Selain itu, kencur juga memiliki sifat ekspektoran, yaitu dapat mengeluarkan dahak. Nah, apabila tanda-tanda batuk sudah mulai muncul, Anda dapat membuat ramuan sendiri menggunakan ramuan herbal berbahan kencur ini. Oke Sobat Pesona, bahan yang bisa kita gunakan adalah 1 rimpang kencur, air hangat secukupnya, sedikit garam. Cara membuatnya pun cukup mudah, yaitu bersihkan dan kupas kencur. Parut kencur tersebut. Campurkan kencur dengan air hangat secukupnya dan kemudian saring. Tambahkan sedikit garam dan minum ramuan ini selagi hangat. Jika Anda meminum ramuan ini dengan rutin, niscaya Anda akan merasakan manfaatnya. Jika batuk Anda tidak kunjung sembuh dan disertai demam, sebaiknya Anda memeriksakannya ke dokter untuk mencegah komplikasi yang lebih serius. Baiklah Sobat Pesona, demikianlah pembahasan video pada kali ini. Semoga informasi ini bermanfaat bagi kita semua. Jangan lupa like dan share ke sosial media Anda jika Anda suka dengan info kesehatan berbahan herbal ini. Jangan lupa tinggalkan komentar yang ada di bawah video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.